Hver hann, þessi Jakob? Ævintýri í veröld blómanna eftir Guðrún Kristínu Magnúsdóttur. Hver hann, þessi Jakob? Hver þessi Jakob? Mamma segir að þetta blóm heiti Jakobstígi. Ósköp lítur þessi Jakob að vera lítill fyrst að hann getur notað svona laufblöð fyrir stiga. Hann lítur að vera alveg pínu pons. Ég veit að Jakob á líka fífil sem heitir Jakobs fífil. Hann vex í sveitinni, svona út í móa. Ég ligg í leyni lengi, lengi út í garði, en enginn Jakob sjáanlegur. Skildi hann sofa í þessum klukkublómum? Ef til vill vakir hann á nóttunni og sefur á daginn. Sumir búalvar vaka nætur og þá hljóta þeir að vera ofsalega syfjaðir á daginn. Skildi Jakob hafa vængi? Nei, þá þyrfti hann ekki stiga. Þá flýja hann bara upp í blómin. Ég ákveð að ganga úr skugga það hvort Jakob vaki á nóttunni. Kvöldið bý ég mig ofsalega vel. Ég ætla að vaka út í garði í alla nótt og fylgjast með Jakobstiganum. Þá hlýt ég að sjá Jakob. Hvert ertu að fara, vina mín, svona seint, spyr mamma. Ég ætla að vera út í garði í nótt og sjá Jakob. Elsku barn, þú verður að fara að sofa núna. Blómálvar auðvitað til í ævintýrum. Eru þeir sem segja ævintýri þá að skrökva? Þeir eru að skálda, svara mamma. Daginn eftir dettur mér snjallræði í hug. Ég gef Jakobi brjósigur. Hann hlýtur þá að klifra upp stigan og fá sér að smakka. Það óskaplega erfitt að festa brjóstsigurinn á blómið, jafnvel þótt ég sé aðeins með smámóla. Ég reyni að líma hann á stilkin með límbandi. Betra ráðir að ná í hunang og láta dropa í blómin. Ég býð, en Jakob kemur ekki. Aðeins flugurnar. Ég þor ekki að reka þær burt því kannski eru þær vinkonur Jakobs. Sjáið pínu litla rabbaparan sem ég fann. Þessi mátulegur handa Jakobi. Mamma síður hann fyrir mig. Ég læt rabbaparagraut á dósalok út í garð handa Jakobi kvöldið. Nú verður spennandi að vita hvort húnum þykir rabbaparagrautu góður. Það eru eintómir sníklar í grautnum morgunin eftir. Ég verð sármóguð. Skildi Jakob hafa boðið þeim? Vill hann kannski ekki rabbaparagrautu? Rabbabari að vísu ekki hollur, Jakob veit að víst. En þegar manni boðið, gæti maður að minnsta kosti verið kurteis. Einu sinni, þegar pappi að gera fiski, finn ég pínulítið fiskseiði sem stóri fiskurinn hafði gleypt. Þessi verður mátulegur handa Jakobi. Ég fæ að sjóðan með stóra fiskinum. Kvöldið set ég hann á dósalok hjá Jakobstiganum. Morgunin eftir flýti ég mér út í garð og viti menn ekkert eftir nema þurr dálkurinn og hausinn. Jakob búinn með fiskinn. Ef ég hefði nú bara mátt vaka út í garði í nótt, þá hefði ég séð hann. Mig dreymir Jakob. Við borðum ekki fisk, segir hann. Við þurfum ekki að borða. Komdu til garði fyrramálið þegar þú vaknar og leiktu við okkur. Þegar ég vakna, man ég drauminn. Komdu út og leiktu við okkur. Já, en ég stór og Jakob lítill og svo ausandi rigning. Ég verð að fara í regnkápu. Mennirnir gretta sig svo óskaplega í rigningunni, segir Jakob hlær. En við vitum að blómin þurfa vætu og ánamaðkarnir sem losa moldina verða svo kátir þegar rignir. Þegar styttir upp, opna blómin krónu sínar móti birtu sólarinnar. En moldin rök.
Það sem ég hugsa minn raunveruleiki. Þeir sem elska allt heyra söng blómanna, sjá fegurðina. Ég að skálda ævintýri? Ég get ekki að því gert að ég alveg vissum að Jakob til. Hver hann, þessi Jakob?